Nyob qab nyob zoo nawb, hnub no yog ib hnub tshiab lawm thiab. Hnub no ces cov niam ntxawm thiab niam tij lawv sawv daws, lawv xav noj nyas xas las no ces lawv kuj ua nyas xas las noj nawb. Tus no ces yog Maiv nawb, niam tij Vaj tus ntxhais hlob Maiv nawb. Nyob ua nyas xas las noj qab kawg yom. Tab tom Tab tom ua niag xas las zaws noj. Hais lus rau hauv no nej na. Leej twg xav noj ces tuaj na. Leej twg xav noj xas las ces hnub no cov me nyuam cov niam ntxawm sawv daws nyob peb ua niag xas las noj, peb noj lawm. Qab tshaj plaws na. No tab tsam dib na, dib thiab zaub txhwb thiab txiv lws na, txiv lws liab loj. No yog niam tij Vaj ntxhais hlob li. Txiv lws liab no lus Thaib hais cas na, nej xav mus tim Thaib na. Maj khawm teb los? Kuv yog maj khawm teb na. Ib pliag lawv ua tau no ces mam li thaij thaij thiab na. Tam sim no lawv kuj ua cov kua do do no coj los rau lawm na. Tsis paub tias kua dab tsi. Kua nyas xas las lawm cov no. Do cov kua nyas xas las no. No yog kuv tus nam tsev thiab tij Yeej rau ntxhais Maiv na, rau peb ib tug ntxhais. Saib seb lawv ua qab cas lawm. Thaij tus nkauj no, tus ntxhais hais. Tiav ntag mog. Tshaib na, cov niam cov txiv, cov kwv cov tij, cov nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus. Tab tom cov no yog luj xib, luj xib ncoj. Cov no yog qe, no yog khuaj di. No ces yog peb tus ntxhais. Cov no dab tsi cov no na? Nqaij los? No yog cov nqaij na. Nqaij yuav ua kua mus do na. Kub kub tas zog os. Qab kawg nkaus lawm. Peb ua cov phooj cov ywg lawm, cov nam cov txwv, cov kwv cov tij lawm, hais yam li Yeeb Tsim hais cov nam cov txwv. Nej sib cog saib lawm. Saib seb puas qab os. Cov niam cov txiv, cov neej cov tsav muam phauj yawg laus txhua leej txhua tus. Cov no tib co nam tsev rau kuv ob tug ntxhais no. No yog kuv tus ntxhais, tij laug tus ntxhais na. Tus pem no yog kuv tus npawg tus ntxhais. Nws lub npe hu li Kiab, xeem Hmoob Vaj na. Leej twg nyiam thiab leej twg ho xav tias coj mus ua nyab no los tuaj tham tau na. Lawv nqa pais do nyas xa las na. Ces coj nej mus saib lawm. Cov niam cov txiv, tab tom lawv kiag nraum zoov no. Ua ob peb pab no. Cov no, cov no yog, cov no txwj lom thiab dib thiab txiv lws na. Cov no zaub xa las, ua ntau kawg. Nej ua tau ntxim qab heev yom. Kuj keej ua noj kawg nkaus thiab. Noj ua haum no ces yeej thib ib kiag thiab na. Kiab thaij pliag Kiab mam xa kuv lub xwb. Tab tom tod lawm, cov nam cov txiv. Thaum kua kom ntau tsis twb tau, thab dej ntxiv. Rooj ib tuaj npog rau rau li. Ua yus. Kab tom no thiab. Ua li. Tso, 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 tso. Twb ua ntej lawm. Pog Vab los koj hais Pog Vab los Looj na. Pog Vab los Looj no. Tab tom do lawm. Muab cov no rhuav rau lub no mog. Pog Vab, Pog Vab los Looj xwb. Tau lauj. Neb ua tsi ntawm neb thiab lauj? Muab xyaw tom no kiag mog. Nej cov ua hauj lwm na nej tsis hais tias peb. Vaj lawm, txais tus tub, tus tom me me no na. Cov mus ua hauj lwm na luag nyob hauv tsev thiab nej tseem hais luag, nej cov ua hauj lwm yuav los rau nej tus nyob hauv tsev haus na. Yuav los nej tsis haus ne, yuav tau kawg. Nej tsis haus. Tam sim no ntxim qab kawg nkaus lawm. Lawv tham lus mas lom zem kawg nkaus cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, nej saib seb peb ua nyas xav lav noj qab kawg nkaus lawm. Tsuab kiag rau hauv. Tus do xa nyas kuv tus nam tsev. Cuag aub yaim lawm, ua cuag aub yaim lawm. Xav tais ces cuag aub yaim, puv rab aub yaim. Qab kawg nkaus na. Cov no cov qe na. Muaj tas tso. Hlab dej kub kom tuag rau thiaj li ntaus vaj. Ces no seb, nej ua tsi noj? Nyas xav lav noj. Nws tias nws ua nyas xav lav noj. Lawv ua xwb yom, tsis yog koj ua yom. Muab koj xov tooj los tuaj thaij mas, koj tso tw na. Pem nqa tuaj los mas. Pem nqa tuaj na. Pem tsis tuaj pem nqa tuaj. Thiab peb tus ntxhais na. Loo kiag fev, loo kiag fev xwb. Laij, laij. Xyaw ib qho ntxiv twb tau. Vaj wb. Tau os. Tus no Ntxhee Yees. Hnub niam tij tus ntxhais ntshe mus ua nyab niam pog txib nyob hauv txaj xwb yuav cas. Es pas tas Nplog twb nqa tuaj muag no. Nplog nqa tuaj muag no pheej yig tshaj neb mus yuav nrad na. Muab cov koj ntxiv thiab, cov tom no ntxiv thiab. Saj, lawv saj zaws. Twb tsis yog saj noj tiag. Nws mas ua qab, puas qab na? Qab heev os. Qab heev os. Peb cov ntxhais kuj keej ua zaub ua mov noj kawg thiab, ua nyas xas las los kuj keej kawg nkaus thiab. Ub, qab kawg, kuv twb saj lawm na. Noj seb. Noj, noj leej tais yog. Noj no. Koj foom os. Noj qhov qab, qab tiag yom. Noj so. Koj noj kom meej tag tais koj no los. Txawj yeej, tua koj lub koj ib teg rau. Txawj yeej, tua koj lub koj. Tua thaij peb tus ntxhais noj, nyas xas las noj ib tais no noj puas tas na? No, tas kawg los? Ua, tsij rau siab noj kom loj tshaj no. Tus no thiab. Neb tsij rau siab noj kom loj tshaj no. Nkawd mas hais, caw kuv cov phooj ywg nrog nej noj seb hais no. Hais mas hais tias, nyob zoo cov phooj ywg na, hnub no peb Nyob hauv tsev xwb ces peb ua ib qho nyam xav lav rau peb noj cov niam cov txiv. Leej twg nyob deb los leej twg nyob ze no ces tuaj nrog peb noj na, tuaj nrog peb koom na no mas. Hais li no. Me ntxhais txaj txaj muag nws tsis txawj hais na. Ho nyob ze ze thiab nyob deb no los tuaj na. No tsis tas li. Nej noj tau qab kawg thiab yom. Qab kawg. Tuaj na, tuaj nrog peb noj na, noj tsis tas li lawm. No yog tij laug Vaj na. No yog Xab Hais Yeej na. Li no mas noj qab kawg nkaus li. Ua tes cuab. Puas qab? Ib phiab li no, noj tsis meej, noj tsis tag li lawm. Nej noj qab kawg nkaus li os. Peb tsis muaj nyiaj yuav. Sawv daws mas noj zawm li no na. Maiv noj tais ntau tshaj plaws. Pom kawg. Hais rau lawm, hais rau lawm. Peb noj nyam xav lav ua si os. Peb tsis muaj nyiaj ces peb noj xav lav nkauj xwb tiag. Peb tsis muaj nyiaj mus noj buffet li lawm ces peb noj li no. Cov no lawv tsis muaj, Hmoob me es muaj nyiaj los ces lawv noj ntawm tsev xwb na. Ces lawv kuj xav xav mus noj buffet thiab, tiam sis kuj tsis muaj nyiaj mus coj lawv noj li ces thiab thiaj li ua nyam xav lav no rau sawv daws noj li no xwb los yog ib qho zoo siab tshaj plaws na. Qab kawg nkaus na. Cov hnab tom duav, cov dab tsho. Ua, lawv mas noj tsis tiav li lawm. Koj saib yawg Vaj os, yaim tais ua noj. Yaim tais. Qhov no twb qhov haib no. No los, ua, loj tas tas li thiab. Sawv daws noj zaum no. Noj mus. No yog Tub tus ntxhais na, Kiab. kuj los nrog peb nyob lawm thiab. Muaj leej twg ho txaus siab thiab ho yuav coj mus ua nyab no los tuaj nawb, tseem nyob tos nawb. Tham tau kawg lawm na, tam sim no mas tham tsis txhaum leej twg na. Ntxhais no muab hais tias kuj tsis yog ib tug nkauj xwb lawm, kuj yog ib tug li hais rov qab los nrog niam nrog txiv nyob lawm na. Tiam sis yog leej twg nyiam no los ho tos tau na. Neb noj puas qab thiab os? Tub Nyiaj, qab thiab? Qab kawg los? Nyab ne, pom lawv tuaj na. Muaj nyab. Yeej, pib tib Yeej Kiab sawv daws lawm. Lawv mas noj tsau li tsau xwb. Qab kawg nkaus lawv tus xim mws. Tus cov khoom ua twg? Wb cas ua qab no. Koj hais. Cov no yog taum os. Taum no taum tib si lawm. Taum tib si. Txiv Vaj twb daus no. Daus no kuv mam nqa qhov me no.